A very happy morning to all my sweet little angels. Students, अभी हम क्या कर रहे हैं? Phonics, right? So अब what we will do in the phonic sounds? Double letter words. We have seen few of it. अभी हम आगे देखते हैं. So come. तो students, N का phonic sound क्या है? न. N का phonic sound क्या है? न. बट डबल एन में हम एम्फसाइज करते हैं, थोड़ा सा स्ट्रेस देते हैं, जैसे डी नर, राइट? दिस इज डी नर, दिस इज स नी, दिस इज स नी, दिस इज प्ले नर, दिस इज प्ले नर, दिस इज बो नेट, this is bonnet, this is cannot, this is manner, this is winner. देखो ऐसे दो को डिवाइड कर लेंगे, dinner, sunny, planner, bonnet, cannot, manner, winner. Now let us see one of the sentence that is given here. We stayed, we stayed at, we stayed at the wonderful, we stayed at the wonderful. Vacation, in. इसमें देखते हैं लिन is a good friend, right? Now let us see our next words. Students, S का phonic sound क्या है? S का phonic sound क्या है? जिसमें ज्यादा आवाज नहीं आती. बट डबल एस का phonic sound है स आता है, बट यू कैन लिसन टू इट, जैसे क्रॉस, एड्रेस, लेस, ग्लास, mass, stress, press, me is miss, grass, and dress, pass, and laws. Let us repeat it one more time. Cross, address, press, less, glass, stress, class, miss, mass, dress, pass, grass, and loss. Now let us see another words. So our next word is double P sound. Okay. So P for parrot, but double P आएगा तो प स्ट्रेस करेंगे हम, जैसे puppy,
puppy, puppy. Happens, happens. Happens, happens. Oppose, oppose. Oppose, oppose. Puppet, puppet. Puppet, puppet. Rapport, rapport. Rapport, rapport. Supper, supper. Supper, supper. और rapper, rapper. Rapper, rapper. फिर से एक बार देख ले. Puppy, puppy. Happens, happens. Oppose, oppose. Puppet, puppet. Rapport, rapport. Supper, supper. And rapper, rapper. So kids, now what you are going to do? Children, see, it is not that difficult. ये इतना टफ नहीं है. एक एक करके हम वर्ड्स लाउडली बोलेंगे. छोटा छोटा ओपोज. जैसे छोटा छोटा करके हम बोलेंगे तो एक वर्ड बोल पाएंगे. एक वर्ड बोल पाएंगे तो इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो फिर एक सेंटेंस बोल पाएंगे, है ना. तो आप क्या करेंगे? ओपन योर बुक, गो थ्रू ऑल दिस वर्ड्स. अगर कोई भी डिफिकल्टी आती है तो यू कैन कॉल मी और मैसेज मी. वी विल मीट लेटर विथ न्यू वीडियो, न्यू टॉपिक. टिल देन, बाय. गॉड ब्लेस यू.